menjalankan latihan untuk mengadakan dokumentasi ini dari segi penanaman patak, membaca GPS, mengadakan dalam peta, dalam komputer dan sebagainya supaya ianya lengkap untuk pihak Daniel Survey datang untuk verifikasi dan terusnya memberi hak milik kepada orang-orang yang hak milik tanah. Itu adalah dokumentasi tanah yang ada sekarang dan itu sedang dijalankan. Dan sebelum kami mengadakan program itu, kita akan mengadakan dialog supaya orang kampung memahami apa yang maksudnya dari segi dokumentasi. Okey? So, sekarang ini sambutan daripada penduduk kampung macam mana? Semua kawasan ini kawasan Beraang, mereka bersetuju untuk semua. Dan memang ada soalan dari segi dana dan mereka kadang-kadang memerlukan dana antara puluhan ribu dan dana itu datang daripada jabat saya. Mereka mengurus dan mereka mengadakan orang-orang yang ingin mengadakan suatu untuk mengadakan penanaman patak bilion yang ada di setiap-setiap tapak. Jadi itu kita akan memberi sumbangan dari segi dana pada setiap-setiap kampung. So, apa nasihat Datuk untuk kampung-kampung yang belum berbuat demikian? Saya menasihatkan supaya mereka berusaha bersama-sama mengadakan jawatan kuasa tanah dan seterusnya mengadakan program-program dan masyarakat supaya orang kampung bersetuju antara satu sama lain. Dan jangan ada perselisihan. Kalau ada perselisihan, kita mengabaikan dulu dan pergi kampung-kampung yang tidak ada perselisihan. Yang penting ialah mereka mesti bersetuju untuk batasan tanah mereka dan antara kampung-kampung mesti setuju juga antara kampung mereka. Itu penting. Kalau ada perselisihan, kita tunggu dulu supaya mereka menyiapkan semua perselisihan itu. Okey. Mengenai izin lalu Datuk, bagus sedikit. Untuk jalan pertanian itu penting juga sebab jalan pertanian itu adalah satu usaha untuk pihak kerajaan GPS untuk mengadakan pembukaan tanah dari segi jalan pertanian. Tapi jalan pertanian itu hanya jalan pertanian, tidak ada perpasan. Tidak ada perpasan. Jadi oleh itu kita minta izin daripada orang-orang hak milik tanah supaya mereka memberi laluan supaya jalan itu dapat pergi dan melalui tanah mereka. Jadi itu sebab kita memerlukan izin lalu daripada hak milik tanah supaya mereka mengadakan. Kalau tidak, kita tidak akan mengadakan jalan raya. Jadi itu penting. Kalau adanya izin lalu dan dokumentasi sudah ada, maka jalan raya akan diadakan melalui demarcation of where the road is going to the area. Jadi kita minta supaya orang kampung bersetuju dulu dan bagaimana jalan raya dibuat alignment. Dan dengan adanya alignment itu, orang-orang tanah yang terlibat mesti memberi izin lalu. Kalau tidak izin lalu, maka jalan pertanian tidak dapat diadakan. Dia jalan raya ke jalan pertanian? Jalan pertanian. Jalan pertanian. Jalan pertanian. Izin lalu untuk Memang itu jalan raya, tapi jalan pertanian. Khasnya untuk pertanian. Okey. Dan jalan pertanian adalah jalan tanah dulu dan lepas tu kita mengadakan batu dan pada masa akan datang kita menaik taraf untuk diturapkan. Di kawasan Mambong ini sejauh mana kerjasama penduduk kampung pemilik tanah? Saya rasa setakat ini sangat menggalakkan. Mereka siapa tidak mau jalan, sebab mereka mau buka jalan, buka tanah mereka. Jadi mereka semua minta. Sebenarnya kita ada masalah bukan untuk izin lalu, tapi berebut mana jalan pergi ke tanah mereka. Jadi kita katakan kita mengadakan peringkat-peringkat dulu, dan kalau tidak kita ada spur road, ada main road, ada spur road. Jadi kita mengadakan program-program itu supaya tanah-tanah mereka tidak ketinggalan dari segi minat mereka untuk membuka tanah. Memang betul kita membuka tanah susah untuk membuka kalau tidak ada jalan pertanian. Jadi kita mengadakan jalan pertanian program kita. Kebanyakan RTP sekarang ialah khasnya untuk jalan pertanian supaya orang-orang ingin bersama-sama jalan pertanian. Dan itu adalah program yang sangat menggalakkan di kawasan saya. Semua ingin mengadakan izin lalu sekarang. Tetapi masalahnya sekarang kalau izin lalu sini, izin lalu sana tidak teratur. Jadi kita mengadakan satu program pertanian kelompok dan ada pertanian kelompok, ada jalan main road dan ada spur road. Ada spur road. Itu memerlukan jalan izin lalu juga. Okey. Untuk kelompok tanaman kopi, asal kita ialah untuk menjadi kawasan Mambong menjadi satu coffee belt. Maka kami mengucapkan syukur, terima kasih kepada pihak kerajaan oleh kerana mereka sekarang ini sudah bersetuju untuk memberi kawasan saya sebagai coffee belt di mana
peserta-peserta diberi biji kopi ataupun anak kopi sebanyak 800 lebih. Mereka tanam sendiri, tapi pihak pertanian memberi anak kopi dan input pertanian seperti baja, seperti bush cutter dan sebagainya. Dan kopi ini senang ditanam, selepas 3 tahun boleh berbuah, dan apabila dia berbuah dia boleh ambil dan jual kepada toke-toke yang sedia ada sekarang. Setakat ini kita telah mengeluarkan kopi Labika, dan setakat ini kita juga telah memproseskan kopi itu melalui company-company seperti Reka Jaya. Dan kopi yang ada sekarang yang sudah ada dalam market adalah satu kopi Katup, kopi Kura-Kura, dan Dr. Coffee. Semua sudah ada di dalam market sekarang. Boleh beli dan kita boleh pergi ke market, sudah ada sekarang. Dan itu adalah suatu produk daripada N16 Mambung, sudah ada sekarang. Seperti di Sabah, kopi Tenom. Untuk di kawasan Mambung ialah kopi Katup, kopi Kura-Kura, dan kopi Dr. Coffee ada. Dan saya rasa kualitinya pun memang sedap dari segi harumannya, dari segi teksturnya dan sebagainya. Okey, jadi itu adalah suatu produk yang kita sudah buat di kawasan N16 Mambung, dan orang di kampung sudah bergiat untuk menanam kopi sekarang. Dan itu adalah suatu perkara yang sangat menggalakkan, oleh kerana kopi adalah senang ditanam, tidak ada masalah untuk penyakit-penyakit sebagainya, dan ianya akan berbuah dan masak tidak mengikut season, is all the time, tidak mengikut musim. Jadi orang kampung boleh mengutip dan sebagainya dalam seminggu sekali, dan itu akan menjadi suatu income kepada mereka. Okey. Okey.